Nelitum tebak terai prai rong pho throk dolo. La rong pho throk arat si nelitum prai hopta irui lo jo kam keklem. Lasi pini abangke hoito akam ketang ason po bote tangdetpo. Lasi nelitum non ta klembom nang jo. Prai monit ta chetong-o, bang pharo isi bak ta dokok-i jo. Lasi nelitum hingno-o laso dak, lasi nelitum kadokave cherapsi laso tovar abang nelitum cheselam lo. Ante laso keselam un ahut PWD department pen kopine lamthe isi bak nangkaningje dun do ma? Department abangke ave. Department ahin abangke lamthe isi ta ave. Pa kerap asame non abangke nelitum hekpon longlelang. Lasi nelitum lapu Art of Living pu Taro sir kehai dolo. Alangli pen japonsi nelitum la tebok terai rong throk pho chelangsi nelitum pu hopta irui lo klembom vangbom. Lasi pini ke hoito kejutsi lo, klem-i klembom lang sitame laso dak abangke nelitum pini patangpo. Tu, lapen kadokave nangchetongdun, kadokave pini sewa akam klemra kadokave korte atum aphanta neli ahin pen kadokave aphan ahirjume pilo. Lalo ahok pen lo nelitum rat kachingri pen the 5S aputhak si arnisi pen itum chethanbomlo. Mane home to home garden, hygiene, human value, lapen health care, o lason son thom laso aputhak si isi mane mesen nangji kedam kevang pute tovar first kenangsot abangke tovar, me lapen lang. Lasi tovar asai ta ko-an ne ta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council dolo, puvoiphit puta non anta nelitum rat kedam kevang kesung chu. Last year ahut ta nelitum chiklo jonthom labangso tovar itum beha paper keklam atum tikup rok ason lo, chek chepon un-e, sarvu chepon un-e, la-an kesung do. Lasi kadokave rat thurpak te ajat kam ta chunji pu athepi enponsi kadokave rat atum chingrumsi pini anke itum kadokave kilometer throksi bak doji di. 7 kilometer atovar abang nelitum kepatang angdeng lo pini abangke jo. Lasi next angdeng abang ako nelitum langpon thubompo, konat pi pen sa rat aling lo labang. Rat atum si klem nangte klemlo, nelitum kaita ready le jo. Oh, lalo. Pini anvet lo ma, mante penap pen ta? Sewa ke kailo, ani abang 1 ghonta abangke rat atum anuttin ta klempo pu, laso awareness abangke chu last Sunday nelitum chipilo. Adap 1 ghonta 1 ghonta emena a-health aphan lo, ba emena health lo, emena akam kechun lo, rat akam ta kechun. 1 ghonta mo tovar selampo mane hem pai bari ave, pai bari bonai pipo pu laso kachetu along si lake ladak si rat atum non aning hanglo. 1 ghonta arnisi 1 hour sewa pulo, 1 hour itum keklem kacherap kachetu 1 ghonta. Ma hem kopisi kesung ma, mane hem garden si klem ta dak cherapdunpo, tovar le bonai nangpo, cherappo pu. Jo laso kathepi ansi kadokave non rat atum nangchonlo, laso atengsi non klembomlo. Kadokave rat atum aphan pini choro angtunglo, kadokave nangkachetodun, kadokave laso rat kacheto isi harmony and diversity pu. Labangso aphan kacheto logot ako ansose alangliphan ahirjume pi kangtung abangke Kangbura Tokbi. Alangli non an arlong an kedamtang an arlong lok hum 200, tractor hum 200 labangso atovar aphan alangli apatta andar alongle nangkachipidun, labangso nangkasewadun. Alangliphan ansose arnam ahirjume hangpi nelitum kadokave rat ta alangphan blessing pilo, ahirjume pilo. Lasi alangli laso kadokave la 7 kilometer angdeng alang arlong nangkepidun, alangliphansi first abangke choro kangtunglo, laso an asewa kethe an nangkacherapdun abangke labang ilitum ahirjume kelonglo alangli penta ba arnam penta, laso ansose alangli aphan ahirjume pithulo. Lapen ladak kadokave gaonbura, ladak lo thanbang atum, Pu Sonari sir, Bijoy Taro sir, kaprek kaprek jo lo kethanbang atum ta la ansose nang mane kap nangpangrum pithek apot alanglitum aphan chorolo. Lapen kadokave rat kachingri laso program ke pini pen ba kedamtang February last week along pen lo ke dei ilitum. Lapen 1 hour sewa pu amen pen ghonta isi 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 non cheklembomlo, chunbomlo, tovar ta mebomlo. Lasi nangtum media atum aphan ta ansose mane kardom pajirlo, kardom. Nanglihin pen la tovar kaselam aphuthak itum pini thanpon. Chorolo aphrangsi nangtum media bitung aphan pini labangso alam ilitum rat along ako a-message ponthuji aphan nangtum la dak sai keklem along nanglitum kevang apot lapen dak sai kejapon atum aphan sitame nelihin pen kero pilo. Neli tame ning arongpik dak mane kam keklem, rat thurpaksi kam keklempo abang nening arongpik. Ako laso akam keklem nangji abangke rong alisi keklem nangji an do. Lake PWD atum akam keklem vek nangji ke alangtum adaito dolo. Athe ilitum alongsi Dalamara along masi Kohora PWD division ke daksi dolo. Si alangtum officer atum pini alangtum akam kachiklemkle. Ladak angthek abang daksi klangdaklo. Netum mane seva akam keklem mane netum dak rong aso atumsi klem mati. Rong thurpak si klem mati. Lake tovar mane ahem atovar, mane arong arlo atovar, lasonsi bonai nangji pulo. Seta asai jokjedetlo, netum sitame asai jokjedetlo je PWD atovar sitame netum cheselam pon nangkoklo. Pi apot ma pulote PWD atovar jongsi dunde te netum bepar beha pen chenglok, pirthe keso ke-un-e pen chenglok angton sita netum kedam siksak. Si netum abangke rong abang bikoksi PWD abangsi dak pini rong throksi nerkep arat atum chetong sitame pini la PWD atovar si bonai nangkoklo. CPMD ke. Ekdom laso atovar tangte Silonijan pen nangchenglok ke hak kahoran lo. Laso atovar jongsi mesen Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi nangselam pidet pusonte pini itum rong atovar abang ako pachingthur thulongpo. Rong arlo abang ako netum ansose pachingthur thulongpo pulo. Si neli pudamji je PWD engineer alangli failure, alangli ke Dalamara office along neli chetong longle pinlang. Budho Teron aphan mane office along chingni pu abangke neli ningkan 13 lo Karbi Lo Charli Asong keklem. Seta pini arni ta Budho Teron aphan theklongle pinlang Dalamara along. Alangli keklemkle pusi pini ke rong arat atum thurpak nangkoklo.